Ifan Pleming dwi, a dwi yn 34 oed ac dwi'n dod o Lythfan Penllyn a dwi'n gyfieithydd wrth yng ngwaith, ond dwi hefyd yn gallu ymhel efo pethau creadigol. Mae'r cyfle yma wedi bod yn bwysig iawn i mi ddweud gwir, achos dwi wedi cael rhyw gyfnod bach o fethu wneud llawer yn creadigol, a dwi wedi bod ers dalwm o'n i'n Talwrn a lot ar Talwrn y Beirdd ac dwi wedi sgwennu ambell i gân, a oedd hwn yn gyfle wedyn i mi drio sgil newydd a gweld sut eithi efo sgil dwi rioed i ymhel a ddrama blaen. Ddrama wedi bod yn neu'r syniad am y ddrama wedi bod yn cyniwer gen i ers rhyw 2-3 blynedd, achos mi es i'n syth o'r coleg y chweched dosbarth i y brifysgol yn Gaerdydd, ac hwnnw oedd y tro cyntaf i fyw o adra, ac fel person sgyn cerebral palsy, o'n i yn gweld addasu i fywyd annibynnol yn heriol. Mae'r ddrama yn ymwneud efo'r heriau bob dydd dwi'n ei gael fel person sydd efo cerebral palsy, a mi ddes i sylweddoli yn eitha buan bod anabledd i fod yn her yn hytrach nag yn broblem. Am publisio'r elfen comedi ar ysgamder yn y gwaith, a pam nes i fynd i weld Lovecraft yn Galeri Caernarfon, nes i feddwl, chwarae teg, nes i feddwl yn syth pam welis i'r Bwrsari, mi fysa Caru Seleri yn fentor da taswn i'n cael y Bwrsari, a mi ges i'r Bwrsari, a fel maen nhw'n dweud, the rest is history, ac mae'n gyfle pwysig iawn dwi'n meddwl, achos swn i erioed i'n meddwl ysgrifennu beth dwi wedi ysgrifennu heblaw am anogaeth gen y Bwrsari. Wedyn mae o'n ffordd o godi ymwybyddiaeth am be bynnag sgyn ti mewn ar be bynnag sgyn ti'n dy galon.